Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана кхайкхам бина махкахошка, коронавирусца йоьзна йоцу цамгар бахьанехь телефонехула лоьраш цӀа ма беха аьлла. Цо бахарехь, ишттачу наха шайн могушалла кхерамна кӀел юьгу. Уьнца доьзна а доцу, лазарш бахьанехь лоьраш шайна орцах бохучу наха халчу хьоле боккху иштта а хала бохкучу медикийн болх, аьлла Кадыровс. Оперативан штабан статистикаца, Нохчийчохь коронавирусах цомгуш хилла 2158 стаг, велла уьнах 35 вахархо. Кху беттан юьххьехь Нохчийчохь шагдина карантинан хьелаш. Масала, совдегаршна 30 эзар соьмашна гӀуда тухур ду аьлла, туьканаш чохь нах масканаш йоцуш нислахь. Видеон репост ярна а, Deutsche Welle газетера хаам шен Facebook аккаунте хӀотторна а бехке веш хилла нохчийн бакъоларъяран Вайфонд ассоциацин Германера векал Абдурахманов Мухьаммад, вевзаш волчу блогер Абдурахманов Тумсо ваша, хӀуманна а бехке вац аьлла сацам бина Аугсбург гӀалин кхело. Кхелахо а, прокурор а ас цхьа а зулам дина дац бохучу тӀехь вара. Deutsche Welle хаамца цхьа а ант дац террористаш къобалбо ала, дийцира ша Абдурахмановс Маршо радиога. Бехкеварца тоьхначу гӀудан ахча а, кхелашка лелаш йина харж а меттахӀоттор ю пачхьалкхо. Москварчу кхело лаца кхачийна, низам а талхош, пачхьалкхан къайленаш яьстина аьлла, Петербургера видеоблогер Пыж Андрей. Ютубехь 800 эзар гергга хьажархо ву цуьнан. 35 шо долчу Пыжа видеорепортажаш йохура индустрин, транспортан бахамашкахь, пачхьалкхо тесна йитинарш а хуьлура царлахь. Шен сюжеташкахь иза нислора 30 шо хьалха йина яккхаза дӀатесначу Нижний Новгородерчу зарратан станцехь, Москварчу, Петарбухарчу метро къевлинчу зонашкахь, Чернобылехь, иштта кхечу объекташкахь. Стохка иза хилира, цуьнан блого бахарехь, Мурманск гӀалин гергарчу радиолокацин Днестр-М станцехь. Оьрсийчоьнан ракеташца тӀелатарх орцах доккху система ю иза.